at Calvary. Amen. Sifikile sonke incwadi kaMark chapter 9. Amen. Ngicela sithathe verse 28 no verse 29. Ngiyayifunda King James Version. And when he was coming into the house, his disciples asked him privately, why could we not cast him out? And he said unto them, this kind can come forth by nothing, but by prayer and fasting. Thixo wethu othandekayo esekhaya ezulwini, nalo ilizwi lakho ngoselingcwele. Uthixo ndimnomona engenamandla okucacisa. Ndicela ke Thixo usicacisele ilizwi lakho ngokwakho. Uqhubeleke Nkosi benkunga xa iphela le nkonzo. Ukukhoda Nkosi endizawuzibona esifuba ngayo. Kodwa lokhu usuku nembeko ndiyibuyisele kwigama lakho elingcwele. Ngonqwenela nokuthandaza kwakho Yesu obuyayo. Amen. The account ke esigqibuyifunda iqala ku-verse 14. Xa uqaphela kakhe iqala phaa ku-verse 14. Ningabi nawari abantu abanganiqhelanga, ndizawuba rayithi niyeva. Into ngathi ndinyabile ndingalishumi. Ndizawuba rayithi. So sizawutshela ngezinto ke ezimbalwa. Ngifuna sijonge the setting between abafundi bakaYesu kwakunye nescribes. And then from there sizancokola ngokufika kukaYesu kule crowd nokuphuma kwale ndoda ezise umntana wayo ukuba athandazele idemoni. Ngiyakhumbula masebali. Sizawuncokola ngesicelo sakutata. Uthi Nkosi siza kungakholwa kwami. Help my unbelief. Sizawuncokola ngendawo ethi inexesha elingakanani iqalile lo mntana lo. Inendawo ebomvu yegazi nezabalayo. Sizawuncokola nge-enquiry yabafundi bakaYesu. Umbuzo bakutheni thina singakwazanga ukubikhulu. Sizawuncokola ngendawo ethi this kind, all indeed can come out by nothing. Ayikho into okwazi ukuyinceda except for prayer and fasting. Ndifuna ke sibuye umva ke kancinci sikhumbule ukuba lo tata ngexesha azisa unyana wakhe kuYesu uba azomthandazela wayengayazi yena ukuba uYesu akekho. Siyabona ne? He thought uYesu utheni ukhona. But unfortunately xa ufika uYesu etheni engekho. Isizathu soba uYesu angabikho kungoba unyuke intaba nabafundi bakhe abangaphi? uPeter, uJames noJohn. Niyakhumbula mosle baye kwi-transfiguration, niyakhumbula ibali. So kushiyeke ke ngoku aba bafundi abangaphi abayi-9. So lutata ufika kukho bona. Kuba ke ingabafundi bakaYesu. And bane-reputation yokuzikhupha idemon. Because on chapter 6 they were given an authority. Okokuba bakhuphe ntoni kanye idemon. Bazikhupha idemon zabathobela. Babuya besithi Inkosi egameni lawo. Zisithobela idemon.
Yakhumbula mos. So notata acele aba bafundi babakhuphe ntoni kanene ngedemoni. Ithi iBhayibhile zange bakwazi ukuyithini kanene uyikhupha. Ngifuna siqale kule ndawo. Ngoba xa ufunda uverse 14 ne usiya ku15 iBhayibhile ayikhawulezi ukuxelele okokuba kukho umuntu ozise umntana onedemoni. Siyavana ne ikuchazela ngale gathering okokuba kule gathering kukho abaFarisi kunye nabafundi bakaYesu abayinayo. Siyavana. Now iBhayibhile ithi in fact these scribes ababhali they were questioning aba bafundi bayinayo ngegunya likaYesu kwakunye nezibhalo. Siyavana. So abafundi bakaYesu nabo they are trying to convince aba akwelitala ngezibhalo kwakunye negunya likabani kanene likaYesu. Now xa uyijonga ufunda kwi-Desire of Ages siyavana kwi-chapter ethi the ministry. Xa uyijonga uzawufumanisa okokuba le ndibano noxa ibiyeyabantu benkonzo. Siyavana noxa ibiyeyabantu bantoni kanene benkonzo ababhali kwakunye nabafundi bakaYesu. It was just an intellectual show. Mandiphinde le nto. Noxa ingabantu bantoni kanene benkonzo. Siyavana kule ndawo. It was just an intellectual show. Siyavana kule ndawo. Sifumana isizathu sokuqala soba le ndoda ingancedakali ngoba i-environment yabantu bakaThixo lacked the spiritual atmosphere. Amasavana kule ndawo ngabantu bakabani aba kodwa umoya kaThixo awulawuli kule ndawo inabantu bakabani kanene bakaThixo ngoba bazokusebenzisa ingqondo ngaphezu kokusebenzisa inhliziyo. Siyavana bandla sifumana isizathu sethu sokuthini kanene sokuqala sokuba apha kule ndawo ithe kanti kudwele abantu abangazanga ngomoya. Nyandiva bandla mandiyisondeze sonke lapha kuthi look singeza sonke apha enkonzweni kodwa ndiyakucela mani yijonge indlela ozengayo ngoba next to you senokwenzeka xa ndikuhlela umuntu pregnant. Just next to you kunokwenzeka kukho umuntu onomthwalo odinga uncedo njengozodlala nje wena. Siyaunderstanda nabandla? Alright. Now umoya kaThixo awukho kule ndawo ngoba aba bantu balibele ukuxoxa bephikisana ngezibhalo ngomphi ozazi ngcono intoni kanene. You know bakhona abantu abazenkonzweni just ukuza bezo xa baphethe points of argument. Bazenkonzweni kuzongulwa ngesabatha bona bazoxoxa. Sele zawukhomenta mntakamakhenyana esifundweni ufuna ukubonisa into yoba wazi ngcono kunawe. He is not spiritual led or not spirit led. Khutwa inyama. Siunderstand namanje. So iproblem yokuqala le ebangeba bethe khona abantu enkonzweni bezofuna uncedo kanti ibandla lizaliswe ngabantu abaze ku-intellectual show. Kuze abantu apho for i-content. Akusangokhonzwa, akusangozonqulwa. Kuze i-entertainment, kuze ubumnandi. Amasavana kule ndawo. Kuze sizale uzongonywa, sizale ubukwa. Siphume sonwabile kujike umuntu nomthwalo wakhe. Kujike umuntu nantoni kanene umthwala engancedakalanga endlini kaThixo. iBhayibhile ithi ngexesha basabuzanayo ungekho moya kaThixo kweza uYesu. Nihleli kule ndawo. Now uzufuna uDesire of Ages uthi umama uYesu, umama uHaythami kwakukho umahluko phakathi kukaYesu osuka phezulu entabeni
naba balapha ezantsi kwindaka. Kuthiwa ngexesha ezayo uYesu kunye naba bafundi bathathu. Uthi uyalemethi the remains of the glory. The remains of the glory zaphezu kwendaba bezisabonakala kunyana kaThixo kanti sithe isihlwele xa simbona soyika naba bebebold beziscribes babulumva in his presence. Ngoba umuntu asuka kwipresence kaThixo uyabonakala. Andiphinde lethu umuntu ohlala noThixo uyathini kanene? Yabonakala. Yabonakala seshumayela umuntu ophila kwipresence kaThixo. Ubonakala sekhulisa, abonakala sefundisa, ubonakala ethandaza, ubonakala ekhula kwi-congregation ngoba lo muntu lo uyahlala noThixo. You'll never confuse umuntu ohlala noThixo nomuntu ongahlali noThixo. Yabonakala umuntu ongahlali noThixo. Ithi iBhayibheli uYesu wajonga kubafakazi as if akayazi ukuba kukho iproblem apho. Wabuza uba nibuza ntoni bafundi babo. Athe salinde impendulo uYesu kwavela indoda apho. Kulapho sothuka khona eBhayibhelini oba hayibo kanti belibele kuxoxa besenza indlala kukho umuntu onengxaki. Ubona sothukayo uba hayibo kukho ingxaki mosa. Yavela le ndoda isithi Nkosi ndisela bendizofuna wena umntana wami uhlutshwa yidemoni. Ndithe xa ndifika ungekho ndacela abafundi bakho okokuba bayikhuphe abakwazi ukuyikhupha. Acele uYesu oba makayikhuphe. Uthi uYesu uphi umntana? Niyandiva le? Umntana athi makaziswe. Xa bemzisa umntana apha kuYesu niyangena phakathi ezintweni. Xa bemzisa umntana uYesu lo unedemoni mihlelile ithi iBhayibheli la demoni yaphinda yavuka xa ijongene noYesu yaphinda yathini kanene yavuka le demoni. Ukuvuka kwayo le demoni yamusa phansi umntana yabe imusile umntana. uYesu akayihoyi idemoni. Wabuza umbuzo kutata womntana inexesha elingakanani le nto iqalile lokho sobuya ngayo le ndaba. Uthi lo tata yaqala le nto esemncinci. Niyadiva bandla now asinikwa okokuba mangakanani na amaxesha the times. We are not given the quality of times le demoni ematheke ngayo lo mntana. But into esinikwayo into yoba imqale esemkhula nayo le nisibambe izinto ndizithethayo because sobuya ngazo nihleli kule ndawo. Imqale engakanani na esemncinci nihleli kule ndawo. Ithi iBhayibheli uYesu emveni koko wayikhalimela le demoni. Xa ayikhalimela umenshina izinto ezimbili. Nihleli kule ndawo. Ispirit esi-deaf and dumb. Nihleli kule ndawo. Asicast out from intoni kanene umntana. Saphuma ispirit umntana uYesu wamphakamisa wambuyisela apha kanene utata wakhe. Nihleli kule ndawo. Na iBhayibheli ke ithi uYesu wahamba privately abafundi bakhe. Nihleli kule ndawo bayambuza uba kutheni singakwazi sizawubuya kule ndawo. But ndifuna uqala ngale ndawo le demoni ivuka okwesibili. Ibiqale kukho abafundi bakaYesu. Nihleli kule ndawo sizawubuya ngayo le nto but ndifuna siqale kule yesibili because ndifuna unika umntu ithemba. Nihleli kule ndawo sithi sihamba nale sermon segqibela kube kukho umntu otheni kanene wanethethe but nihleli kule ndawo. Now ngexesha igezayo le demoni in the presence of Jesus Christ. Nihleli kule ndawo igeze kakhulu kunokuba ibigezile ngokuya bekukho abafundi bakaYesu. uYesu engekho. Nihleli kule ndawo ndithi ndifuna unika umntu intoni kanene ithemba. Ndithi now in the presence of Jesus yageza kakhulu intoni kanene idemoni. Yintoni ebangela obigeze kakhulu ibiyazi uba lixesha layo lokugqibela. Ibiyazi uba imida yayo ifikelela kwi-boundaries zayo ngoku ayizogqitha kule ndawo. Apha phambi koYesu iyayazi uba ayinapower. Ndifuna uxelela umntu namhlanje othi xa bejongile le nyanga ejongile nale veki wabona ingathi uSathane ebegeza. Ndifuna
Ebegeza okugqibela. Wasebelazi ixesha lakhe. Liphelile. It was his last dance. Babephethe kakubi kule veki tikela. It was his last dance. Uthixo namhlanje uzisa redemption. Uzisicela, uzisichisa kwezi problems. Babegeza kufamily yakho, egeza umtshatweni wakho, ebegeza okugqibela. Babegeza ngabantwana bakho, ebegeza okugqibela. Babegeza nemsebenzini, ebegeza okugqibela. Babegeza nge-neighbors, ebegeza okugqibela. Babegeza nge-friends, ebegeza okugqibela. Babegeza ngempilo, ebegeza okugqibela. Begeza okugqibela. Ifana yami na, begeza okugqibela. Okugqibela. Ebeyazi ixesha lakhe ngoku litheni kanene lipheli lihleli kule ndawo. Uthi uMama White xa ethetha kule ndawo wakho Desire of Ages kule chapter ministry. Uthi xa ethetha page 304 uthi uYesu permitted. Lihleli kule ndawo. Uthi he permitted the demon to display his power. But he permitted to display his power. This was the last display of the devil's power. After this sermon, I can assure you, we want to be namhlanje sayithini kanene sayithethe ndifuna ukuchazela soze buphinde ube nayo le ngxaki. When uYesu eyicasta le demon esithi mayiphume kulomntana, amagama eLatin esiGrike nawesHebrew ayangqinelana omathathu okokuba wayesithi phuma ungaphindi ubuye, and never to come back again. Siyafana le ndawo. That is why the city yayikhutshwa okugqibela yayigeza okugqibela ingazuphindi igeza. Basavana nabantu. Alright. Now masiyeke ke ngokule ndawo. Size kubafundi bakabani kanene bakaYesu. Now umbuzo wabo. Nihlelile umbuzo wabo. Uthi kutheni singakwazanga ukuthini kanene uyikhulu. Or maybe before sifike kubafundi bakaYesu bengipromisile naleli ndawo andingabe ngishumayelo liqoki ebethe lo tata help my unbelief. Nihleli kule ndawo. Uthe uYesu kulowo ukholwayo nibambe nale kulowo ukholwayo. Nihleli kule ndawo. Zonke izinto azicelayo ziyakuthini kanene ukwenzeka. Nihleli. Uthi lo tata, yes I believe. Abuye aphinde athi help my unbelief. Nihleli kule ndawo. Now, lo tata realized okokuba uYesu xa ethetha ngebelief akathethi ngebelief esithixo sinoyibiza yi-one time belief. Ubhiliva ngoku ngoba efuna oluncedo. Nihleli kule ndawo. But le nto yebelief yinto econtinuous. Nihleli kule ndawo. Kuthiwa kusetyenziswe i-tense okanye ixesha i-figure of speech kuthiwa yi-present participle. I-ongoing, i-continuous. Nihleli kule ndawo. Udala ekholelwa nakule meko usaqhuba usathini kanene. Daniel mkhonzi kaThixo ophilayo. Ingabe uThixo wakho umbusa before ungene emadini wengonyama. Niyaliva namafethu umzekelo womntu nihleli kule ndawo onokholo olitheni kanene. Now lo tata realized that no olwakukholo aluqhubekeki but ngoku kuyanyanzeleka kholo ngoba unengxaki. That is why ebuya esithi no Nkosi help my unbelief. Nihleli kule ndawo. Akathula ezazi okokuba unengxaki. Ayinto ebangela singancedakali. Nebangela singavani nabantu esiclose kubo. Into yoba siyathula ngexesha ekumela siyathetha ngalo. Niyadiva abantu? Siyathula ngexesha ekumela siyathini ngalo? Uthi omnye umbhali, silence, nibambele la. Silence is a fertile ground in the soul. Silence is a fertile ground in the soul. Nihleli kule ndawo. Uthi anything that
destroy a person grows in silence. It grows best in silence. And it will grow and destroy that person. Elibele kuthini kanene ukuthula. Masibethuna ngiyazi lelo nthetha ngayo zininzi i-friendships. Mininzi imitshato. Zininzi i-relations enkonzweni nasemisebenzi ezichithwe ukuthula kwabantu. Bathi apho bathethe khona bagqabuka. Kanti umba ebethethe kwa Eli izinto ngezithele kanene ngezilungile. Yendivo manje ndithi ukuthula kuzuthini kanene kuza kwenzakalisa wena muntu uthuleyo nabantu abasondele kuwe. Baninzi abalahle inkonzo bethule. Bathetha. So if you ucacisa namhlanje, if you have issues ngomlomo uthetha, regardless of whether they are sensitive and they're making you uncomfortable, but thetha so that you can save yourself and nabantu abalapha ecaleni kwakho. Siyabona manje ungathuli usonakala. Ungathuli usonakala. Emphasize le ndaba. Ndithi manje masingathini? Masingathuli ngoba sizabonakalisa into eninzi. Uma usithi ayazo understand ngoba ngicacisela. Vula umlomo uthini kanene uthethe uyicacise ngokunjani na uzoba right. Don't destroy yourself in the silence. Don't destroy your family in the silence. Don't destroy the church in the silence. Ingozi silence engalungile. As umuntu ufike nekheli uthobala nifike ethule namhlanje. Nje ndenza umzekelo owiki. Sifike uphephethe ethule abethe kwakhe. Ngeke ni-enjoy le nkonzo ningaba ingqondweni yabetha ba unokuthela umkhonzi kaThixo. Inokubhujelwe, inokuphelelwa umsebenzi, inokulahlwa inkosikazi kwenzeka ntoni. Sicinga into ezininzi because sihlutshwa yi-silence yakhe. Yeah. Sokubonisa nje imphethe silence. Nihleli bandla umcela uThixo ukuthi Nkosi ngincede. Xa ungaqiniseki when you're uncertain, when you're doubtful, uthi Nkosi ngithini kanene? uYesu azokunceda. Nangoku idemons zangiphume ngokholo lwalotata. Yaphuma ngokholo lukaYesu. Ziprova loo nto iqinile. Yaphuma ngokholo lukaYesu. Nothi kolala abantu kanene ngoba yena uthi nceda ntoni kanene ukungakholwa kwabo. And later on, uzawurealize okokubana ngaba ngaphezu kokholo idemoni ikhutshwe ngumthandazo. But umthandazo uYesu angakhange wenze. Sifuna iBhayibhile. Yesu did not pray. No, he just rebuked the demons and we cast him. See, understand that about it? Alright. Mandiyeke ubona xa ndivale iBhayibhile oyazi kaloku sizawufaka. But ke masithethe ezi zinto ezibalulekileyo sizolifaka. Ngicela uhambe nami kakuhle. Abafundi bakaYesu baya kuYesu private. Nihleli kule ndawo. Bambuza kutheni thina singakhange sikwazi ukuyithini kanene uyikhupha ntoni kanene le demon. Now iBhayibhile ayiphazami isebenzisa lento ithi ngexesha babuqala nihleli kule ndawo. They privately asked him uYesu amagama asetyenzisiweyo okumbuza uYesu abonisa okokuba they were bothered by the fact that they could not cast the demon out. And also ukubuza kwabo, they asked him repeatedly. Bemanumbuza impendulo bengade bayinikwe. Kamba ilanguage esetyenziswa ibonisa okokuba ibingathi ngumuntu lo okhwetha umuntu ambambe ngesandla
ecaleni bebesenza loo nto bezama ufumana explanation kuYesu okuba kutheni thina singakhange sithini kanene sikwazi ukuthini kanene ukuyikhupha. Zithi xa zithetha irabbis kwimidrash zithi yona nto zincomayo kule nto yabafundi yinto yoba when they were in private with Jesus Christ, they took that opportunity to inquire about their failures. Zange bathule when they were in private. Babuza uYesu bathi yes, the shame was in public. Yes, the embarrassment was public, but the inquiry sizawuyenza privately. Baphuma nelesson ethi singabangambeli kakuhle izinto phakathi kwabantu kodwa wawufika egumbini bucala. Don't lose that opportunity. Umbuze uThixo ngeemeko zakho. Awufika privately. Awufika privately. You can be embarrassed phakathi kwabantu. You can be a failure phakathi kwabantu. Ungahlekiswa ngawe uthuka na social media zithethwe izinto ngawe phakathi kwabantu kodwa awufika bucala. Awufika bucala. Mbuzo uYesu kwenzeke njani? Konakele phina. Enzeke njani na? Mhlawumbe sithandekayo ngifuna sihambe kakuhle ngoku. Ngifuna nihambe kakuhle ngabantu abaphephethe. Bambuza kutheni singakange sithini kanene sikwazi ihleli lenda ndisake ngokunempendulo okoba kwezingxaki sinazo kutheni lento thina singakwazi ukusolva lonke kanene ingxaki zethu kutheni lento thina sikholwa njengonyana kaAsaf uNdumiso 73 kwisukutyibilika kwanyawula ndibona abangendawo izinto zihamba kakuhle nabantu abangakholwayo kodwa mna mntu kaThixo, mna mntu uzibiza ngegama lakhe, mna mntu uhamba nawe, mna mntu uthandaza nawe Yesu. Kutheni ezam izinto zingade zilunge nje? Uthi uYesu xa ephendula, he's kind. He's kind. Olu udidi. Lamagama athi he's kind. Wahlula idemoni kwezinye. Waba le ayifani nezinye. Nambe nama sibethuna. Nambe nama sibethuna. Ndithi le idemoni ayithini kanene. Amagama asetyenziswa ukuchaza le nto ithi this kind. Kuthiwa this family of demons. This class. This type. This category. Ayifani nezinye. Ayifani nezinye. Nidlala kahle masibethuna. Uthi uYesu le ayifani nantoni kanene nezinye imihlelikela. Saqatisela ngolo udidi and I can tell you will relate. Kwezingxaki zakho usayi-understand okoba kungene a different kind of a demon efamilini yakho. Kungene a different kind of a demon ebomini bakho. Yayazi okoba iyalumeza ama-Adventist into oshumayela ngedemon. But I can tell you akukho ingelosi i-1/3 eyalahleka ezulwini. Singasiphi namhlanje? Singasiphi namhlanje? They've been used as demons. Konke ndawo. Zabalisa abantwana bakabani kanene bakathi kuthi yes this kind. Explain this kind. Yabona this kind kuthiwa xa kuthethwa ngayo it is deep rooted. Xa ingena kwamakhenyana ingena imilisele ingqambo. Ingena imilisele ingqambo iyenza clear intention yoba andihambi apha ndinokuqhuba umsebenzi wakho. This kind. This kind is deep rooted. And in the infamous Betuna, this kind, tell kanene, itinga kutheni nje, lisilwa nentwenyo kokoko. Kutheni lisilwa nentwenyo kokoko. Kutheni yonke le minyaka nixakene nentwenye. Kutheni nixakene nentwenye. This kind. It's deep rooted. Must Betuna, faithful kwiduty yayo njengungathandazi nje usengxaki kukho kwakhe demoni emilisela ingqambo izawuhlupha wena, ihlupha umyeni wakho, ihlupha abantwana, ihluphe yonke into engqonge wena soze wonwabe. Deep rooted.
ayingcamanga, ayiyindawo. Nihleli sifa, ayithenanga abantu, ayiyindawo. Holile this kind. This kind. Number 1, 10 kanene. It's deep rooted. Nihleli kwenda. Abafundi baka Yesu nihleli kwenda zange bakwazi ukuyikhupha because it's deep rooted. Ifuna umuntu nihleli kwenda who is deep rooted naye ngomthandazo kubani kanene kuYesu. Awuzothi wena eza kwingqambi zingengelanga emthandazweni ukwazi koyisingxaki that are deep rooted. Nawe udinga ubheka nzulu emthandazweni ukuze ukwazi uzoyisa zonke. This kind. It's deep rooted. Nihleli bandla ethandekayo. Number 2, this kind is stubborn. Nihleli kwenda. This kind is kanene. Ayifuni usuka. Ifayifuna umsebenzi wayo, ayifuni uthini kanene. Ayifuni usuka ingenile. Inenkani. Ayiphumi lula. Awungena izinto zakho. Uzothi utheniwe. Amana niphinda le une problems ezifanayo okokoko. Nihleli kwenda. Ngoba le demon itheni kanene. Inenkani, stubborn. Neniva masibethuna, this is the kind of a demon uYesu atheni kanene athetha ngayo. Okwesithathu, in fact, this demon is systematic. Nihleli kwenda, ayenzi uchachiwe. Ayenzi nje. That is why uzobona ukubana ngaba kukho itrend enye ebomini bakho. Nihleli kwenda, oba izinto zakho zifeyila qho evetsho bazilumi zawusoloko zifeyila pha. Because it is systematic in nature. Nive kahle masibethuna, ayibhayisi i-systematic le demon. Kwikhaya ngalinye izawuplanta ixoki. Kwikhaya ngalinye izawuplanta inxila. Kwikhaya ngalinye izawuplanta umuntu othanda amantombazana. Kwikhaya ngalinye izawuplanta intombi ethanda amadoda. Kwikhaya ngalinye izawufaka ingxaki. It's systematic. This kind. Yaniva bandla. I'm talking about serious issues now. This kind. I'm telling you about this kind. The problem. Wena uphezulwa nomntana wakho. Udinga ingxaki lapha kuye. Kanti umoya omdaka phendle. Uma usithi ndimnabila soze atshintshe. Ngoba amehlo akho ajonge phi kanene. Emasibethunana, this is not a surface problem. It's deep. Inzulu la problem. Systematic. Soloko nina problem efanayo. Alani wena nje mfana masibethunana. Okwesine, it is generational. It is generational. Niyaniva masibethunana. It is what? Generational. Kumane kusho hayi ufuzwise. No! Akovuza ngadawu idemoni hle. Jama, kuma kenya nipholile khathe ayindawo it's generational. Uzawujonga umtshato katata omkhulu kamakhulu katani kabhukasisi zamlunge. Ihleli kwenda ujonge nabanye abalandelayo uzofika kwakho ubaba no wama uthini kanene awulungi suvema usithi kakade ekhaya imitshato ayilungi. No, there is no way. Calling ngxaki. You cannot embrace the problem. Seek to find a solution. Calling ngxaki. It's generational khathe. Generational khathe. Ayihleli iyaphola ayihambi. Niyaniva masibethuna ayithi xa ihleli umbuzo kaYesu othi iqale nini. Ihleli kwenda akayibuza uYesu lento engayazi. Ngoba khona angayaziyo. Bathe bafuna ukuyisa ingqondo zabo abantu ahleli kunye nabo. Oba liyazo udidi line-history. Manesithiwa esisigulo into yalapha efemelini. Esisigulo kuthiwa into yaphi kanene?
Kwasikulo sa family idemo ingenile. Still protect. Ani ngifo masikutshuna. Nithatha isikulo sesaphi kane? Kwasikulo sasekhaya ngandawo. Ndithi oludidi lungenile. Nanso qha into ongayaziyo wena. Izinto wena ujonga phansi phezulu. Masibethunana siphila within the scope of a great controversy. Nandifa masibethunana ukumbambano etheni kanene enkulu ekhoyo siyababunyelela this kind. Uthi yes this kind. Uqaqisa yona le kind. Nandifa masibethunana isihamba nangakuhle this kind. Yahlala mntakwethu ayingxami. Nyamba nami lenda iyaphola. This kind, it is not only deep rooted, it is spirit rooted. It is spirit rooted. It better wethe amandla. Uphelelwe yintoni kanene? Xa ufuna ukuthandazile, ungamnamandla othandaza. Ngoba eyona nto ikhathaleleyo umoya wakho relationship yakho noThixo mayingabi njani kanene. This kind. Baninzi abantu engicokole ngabo. Nihleli bathi baninzi abantu engithele nawe uke wancokola nabo. Bathi ithuli kunzima ukuthandaza. Bathi kunzima nothini kanene ukuthandaza. Because ubuzo into yenza benzima ukuthandaza xa unengxaki. Because umthandazo should be the solution. Nihleli kanjani? Mina ndawumela sithini kanene sibalekela kuyo bathi utheni wenza ungayiva nalento itheni kanene I mean ungafuni nothini kanene nokuthandaza spirit utheni ufuna kuye enkonzweni uzibuchafile awunamhlophe kuye enkonzweni base ngesabatha ziliqela ndingasayo uhleli idimoni kwakho hleli idimoni this kind. It is spirit rooted. Owethu umzamo ayibokuzama zamana inyama nantoni kanene susa amehlo akho ebantwini. Nandiva masibethuna sukucinga izinto zakho zingahambi kahle ngumuntu othile asilwi nenya we wage war. Nihleli ke spiritual arena silwa nemimoya ekwaziphezulu indawo kunye namagunya isuka eBhayibhelini lotho ayithethwa silwa nantoni kanene uthingela kwikhaya lizawusinda njani kule mimoya uthingela lawusinda njani la kwikhaya kule mimoya alizosinda nawe awuzothini kanene this kind nandiva manje ndithi ntoni kanene ndithi oludidi ujongene nawo oludidi utheni kanene ujongene nawo uthi uYesu aluphumi nganto. Nyandiva bathi aluthini noma ungenza eyiphi imizamo aliyindawo aluphumi nganto. Nyandiva bathi oludidi aluphumi nganto. Nyandiva bathi kubuza abantu abafundi bakaYesu kutheni singakwazanga uthi uYesu udidi lihleleke ndawo uthi aluphumi nganto. Ngifuna ke ngoku ukulinka umbuzo wabafundi bakaYesu nempendulo kabantu kaYesu ethi alutheni kanene aluphumi nganto. Masibuyele ku-302 ku-Design of Ages lihleleke ndawo page 302 u-Ellen White uthi udidi xa ethetha ngalo uthi it defeated the disciples of Jesus Christ with a fresh display of his power. With a fresh display of his power. Display a fresh power. Umthandazo last week, nomthandazo wasenkonzweni, nomthandazo ku family life, nomthandazo
WhatsApp group lihleli kule ndawo lona lihlelele ukudisplaya amandla amatsha. Fresh display, this kind. Inkulu lesidilishana nayo. Inkulu into esitheni kanene. Njengoba masithi le nhloko, qhoxa ufune nenze into ezibalulekile yandithini kanene. Yeah, almost bethuna. It display amandla amatsha. Every time. Systematical puzzle. And qhoxa izawuetha. You must know it display and on kanene amandla kanene amatsha. And umbuzo wabafundi bakaYesu ngifuna nihambe nami kakuhle ngoba sithetha ngodigital serious apha esijongene nalo singabantu lihleli kule ndawo. Uthi kulombuzo kutheni singakazi xa usensinayithela kwisingesi awuthi awumela ngibana ngaba uthi kutheni why could we not cast it out lihleli kule ndawo. Xa ujonga kusetyenziswa igama okanye amagama atsalwa kwigama lesiGreek elithi dynamo eliminisha power lihleli kule ndawo and ability. Ne so lo mbuzo wabafundi bakaYesu othi kutheni singakwazanga ubuzo ba kutheni thina why thina we were not able, why did we not possess the power, why were we powerless than the demon. Amanye amazwi khathe bendithi the more they prayed trying to cast out the demon proved to be powerful kunabo. Now they realized over they are powerless na the demon. How do you feel? Did you never prepare? The more usilwa khoya ingxaki ibonakala inamandla now. Khosilwa ibonakala itheni kanene inamandla now. Amazibethuna ndifuna ukugqitha kule ndawo. Khathabe njengoba inamandla kunawe lihleli kule ndawo. Ukwazi izinto sizikhumsha zithi-triggers. Yayiva ne kuthiwa izinto zithi-triggers. Ithatha izinto ezindala lihleli kule ndawo izosibeka apha zibonakala izizinto ezintsha ngoba idefeater the fresh display of uNkulunkulu kanene of power lihleli kule ndawo. So one of izinto especialize ngazo xa ibona okokuba ingathi uza kakuhle iyabaleka ibheke kwipast yakho iyohumba all the debt that you have lihleli kule ndawo izobibeka enkosikazi yakho ufike inkosikazi yakho intshingitshiki ungayazi uba ngoku besirayithi kusasha ngesithando sami kusike kwathini ngoku kanti kubuye iinkumbulo zayizolo iingxaki zaseKapa nase-Eastern Cape zizothi gqi apha kule ndawo zivulwa idemoni endala into funeka yenzeke ngokuphelela umtshata lizolahla uthini. Anindiva masibethuna yazinto nini yazikhumsha nina ithi zithi-triggers yimikhuba yongendawo lihleli kule ndawo to dig idebt yakho kwipast yakho izise apha kunamhlanje ifikile namandla bengathi izolo lakho lithathwa lazizothini kanene okanye wena uyiselwe kuzolo lakho. This kind. I know you can relate to ndithetha sababantu nangoku abaqunjelwe ngezinto problems. Wena uyazandiza kufuthi azobiza igama ngiyabazi abantu kufuneka kuqale umngcwabo kule ndawo. Kufika omnye umama apha kuthi uzothi kuthi ucela ungaculisi lo uculisayo. Niyandiva namasibethule sizi-visitors kulo mngcwabo. Uthi lo mama ucela uba ukho kwazi uculisa apha kuthi ayoculisa phaya ke mama siphiwanga thina sonke kwlicala lothini kanene iyaqotha funa nomnye umuntu ozawukwazi ukuncedisa xa lo ingeso siphiwo sakhe. Amasibethuna arhatshebe njengimamele nosisi ayizamisa ingoma akho ngxaki ngiliyilo linjalo pha nosisi ayithini ingoma indlu ime ngenyawo ihamba nalo sisi ayithini ingoma yayizamisa but lo mama akakho happy.
lady kuthi ibuzwa ebesithini lo mama ngithi uthi masithinje ichorister le ayikho right for lo mcimbi ihleli lenda uthi lo sisi no ayongxaki lo sisi uyakwazi ukuqinisa ingxaki apho ikhoyo akavani nabazali balomntana isukele kukhuleni kwabo ihleli lenda anana ndiva namasibethuna ngoku lo mntana ume abuyitrika ukhumbuza izolo longathini kanene longavani nantoni kanene nabazali bakhe uzolilwa lidabi ngalo mntana ngoba thina masimsusi this kind this kind ihleli bakhe this kind uthi Yesu ke aphumi nganto there's nothing you can do ukukhumba ntoni kanene this kind ihleli kanjani xa litsatsiswa lento ethi it can come out by nothing ihleli kanjani kuthethwa ngalelo kuthiwa uthetha ukuthi uYesu this kind is resistant to normal means Nelifa masibethuna this kind kanene is resistant to what mama to normal means ihleli kanjani kutsho lo mntana makasiwe rehab normal means aye abuye senjalo he is resistant to normal means ihleli kanjani kutsho hayi makafuneka psychologist okanye makuye ku-psychologist kwenziwe appointments kuyiwe khathele ku-psychologist kubuywe izinto zithini kanene azilungi this kind is resistant to normal means ndiva masibethuna kutsho makabizela umntu azomfundisa ibudget nakakwazi ukuphatha imali athi selefundisiwe aselethengile incwadi kumrhwebo izinto zibuyele back angayityi imali ayisulele entloko angayiboni nokuyenza ntoni na athenjiswe kuthiwa khupha ishumi asikhuphe ishumi kodwa imali aphinde ayimisuse ngoba this kind is resistant to normal means this kind is resistant to normal Jai ofuneka sibize umfundisi azothetha nathi athethe umfundisi ancame aphinde ahambe izinto zibuyele to square one because this kind is resistant to normal means andithi nawe kwakuthiwe xa ungafunda le nto yepoverty izawuphela apha kokwenu uhleli ngoku nelo qoqo kule degree nihleli kule ndawo umane wabuka la maphepha uposta ngawo kwi-social media nihleli kule ndawo usithi ngoku ndifuna ngonjani na umsebenzi ufundile ekuthiwa isikolo sathini kanene siza kunceda sikhuphelweni uthi ngosofundile kanti it is resistant to normal means resistant to normal means this kind nindivela nje manje andingxeki imfundo but ndithi ufundo uyazi uba kukho into enothi solo ugqibile ihlelekela ufunda wapasa with flying colors iyoma kwela cala ithi awuzofumana umsebenzi wena akana tsalo ile ndoda isoyike ushumayela ku-memorial service ethi mfundisi into zakho ezisa icele emthatha yoshumayela ku-memorial service saya yokuyixhasa ngokhipha asamhlele namhlanje amazwi athethwa utata wayebulele wathi lo umntana besithembele ngayo besisithi xa egqibile ufunda sawuphuma endlaleni wathi besithi xa egqibile ufunda sawuthini kanene sawuphuma endlaleni umntana ebegqibezela isikolo bethandazela ixesha elifutshane azofumana ntoni kanene umsebenzi wahayikha umntana esuka esikolweni egoduka kwela cala kanti kukho udlodloko uhayikha imoto edrongo yamaginza adubulana amaginza namapolisa kwasoleka nomntana resistant to normal means urhatyelela inqina lapho wathi laa tata xa ethetha sivu wathi uThixo
ebenokuzo okokuba athathwe apho kwifamily. Sebaphakamisile bonke balafemeli abehenga. Wathi sinabonyana naba bonke are useless. My point is that this kind that you are dealing with, it is resistant to normal needs. Resistant to normal needs. Ungasenza zonke inzalo. Resistant to normal needs. Angaphumeleli unemizamo. Semba kwenye bantu. Ithi iBhayibhile yami. Ithi ke iBhayibhile yami. Uthi uYesu except for prayer and fasting. Except for prayer and what? Ababhala abaninzi banqinelana ngentoba uYesu wayesithi except for prayer and fasting. He did not mean momentary prayers. Imithandazo eyenziwa nje kuba kukho ingxaki. But he meant life actuated by prayer. Ubomi obuzaliswe umthandazo. Nyandiva masibethuna. Ubomi obuthengane obuzaliswe umthandazo. Ubuya ku-Ellen White ku-305 equkumbela le chapter. Nihleli ke ndawo ngoba ngabafundi bakaYesu lo asinike enye iproblem ebangela okokuba bangayikhuphi le demon kungoba their lives were not actuated by ntoni kanene by prayer. Nihleli ke ndawo uthi u-Ellen White into yokuqala yenzeka inhliziyo zabo zizaliswe lixhala lokokuba before anyuke intaba uYesu ushiye amazwi athi unyana wonke usezawufa ngelinye. Nihleli kule ndawo yabakhathaza bonke. Nihleli kule ndawo. Okwesibini uthi xa ethethayo uthi the selection of the 3 disciples to accompany Jesus to the mountain. Nihleli kule ndawo had excited the jealousy of the 9. Nihleli kule ndawo balibele intoni kanene umona. Nihleli kule ndawo instead of strengthening their faith with meditation and prayer. They were dwelling on their personal grievances. Thus, in that state, they had undertaken the conflict with Satan. And if about did you see nongendawo sihleba silwa nongendawo sinomona nihleli kandawo silwa nongendawo sinentiyo silwa nongendawo singenaxolo silwa nongendawo sinenqala nandifa bathethaleka. There are people that we resent singafuna ubabo engiyamthanda umthanda kusoze ngimxolele nandifa masibethuna. And that in that state we undertake the conflict with Satan. We are powerless. So more especially on the ability to manifest a fresh display of his power. When umhlaba wakhe ngiyaphinda ngithi kunoni kanene kumhlaba wakhe mntanami ukhuluyazi there is no middle ground. There is no middle ground. There is no middle ground. God is not neutral. Uthixo akakho njani kanene. It's either ukutsala lakhe okanye uthena kanene. Hayi akusuka ndimthanda kusuka ndimcaphukeli. So nangxaki khanayo. Ayikho loo nto. Awuthanda ngicapukele uxoka. Umdala for ukwenza izinto. There is no neutral.
Ihlelelenda silo nomenda. Eludija liphuma inganti yengononkamene umthandazo. Ulume khathebeza kucela uthandaze mntakwethu. Sayicula ngoma yakho mama. Ithi ke yole umthandazo. Sayicula lo ngoxa sawuthandaza. Indlela kahle masibethuna. Xa sithi uYesu aluphumi nganto. Ingengawo umthandazo nokuzila lonkanene ukutya lihlelelenda. Ndifuna uthatha le ndawo yokugqibela. Ndivale ngaleyo umthandazo lihlelelenda. Leyo kuzila ukutya lihlelelenda. Uthi uYesu xa ethethayo kungengakho ukuzila lonkanene ukutya. Kuthethwa ngabantu. Lihlelelenda. Kuthethwa ngabantu who are living a kind of life that shows to hunger and thirst for God more than material things. Namandla afuna ngawo umsebenzi ndikaqala ufune ngawo uThixo. Andithi farmers bethuna. Andithi farmers bethuna. Ndithi namandla uwathetha ku social media aqala ufune ngawo uYesu. Awuqale ngaloma bonisa okokumnqanelwe. Bonisa okubana ngaba umlambele. Sebethandekayo uqithatha lombhali xa ethethayo athi fasting ayiqali kwi-dry fasting iqala ekubeka ube selective on your meals on daily basis ngoba uyarecognize oba lo mzimba uyitembile kaThixo uwe into yokutya it's not an issue a matter of argument ukade itembile uhlala umoya engcwele uzawusebenza njani uThixo betembile fakwa yonke kuyi uma ubuza into erongo ekusele ikhoka into erongo ekenyanya uchaye into erongo ethenthene emasibethuna usathana kadlala uthulile uyawazi umsebenzi wakhe kulomzimba khawujonge in that perspective oba itembile kaThixo moya engcwele funeka uoperate lo mzimba ubuza umbuso xa uzalisa kalento uzalisa ngayo ngoku uzaba nayo indawo ohlala umoya thina ngisenafanele ajumente health message adlalwa this is spiritual sozohlala ngani le demon benixoxe into abanangabayi kaloku lento ethile yayifumana into ethile nenutrients ezithile emasibethuna nakusangazoxoxa loo nto zibuza umbuzo kule tempile xa ugqiba uyitya loo nto uyityayo uThixo uzakwazi uhlala naye uqala phaa benjani kanene beselective onomuzi into oyifaka emlonyeni wakho amane uthi uPawulos zonke izinto zivumelekile apha kum kodwa asindilungelanga zongapi kanene fasting uhleli namasibethuna fasting bonisa idesire yokumlambela uThixo ngaphezu kwantoni kanene okutya ubonisa ukunxanelwa ngaphezu kwamanzi ukholelwe okokuba he is the source of your sustenance noba ndingangatyi kodwa uzawundigcina uThixo uyiqhelele ijonga into yokutya ngoba ukhulula ihlwempu ungenanto andidiva masibethuna le nto yokokuba ngoku nikwazi utya yonke into yinto yabumini nikhulele isokolo andidiva masibethuna ndizamubethela ipoint mama ndifuna uunderstand the kind of demon esidila njani kanene nayo siyakwazi ubalisa obekhaya ibiphela imini singathelanga kanene singatyanga namhlanje ufuna ukungqala abantwana bakho ngeemini zezi-4 akadlala usathane adlala usathane mental faculties zingasebenzi umoya ongcwele ungabi nandawo hleli nje nomntana ozelayo phinde kwawena unga-understand uba yintoni nje uhlelulele nje uyilibele ifriji igcwele ijanki neekhabhathi zakho ezinto zamlalisa lo mntana manikuza umntana othela ungalaliyo uhleli usuku bonke kanti i-energy ziko iphathelwa kwanguwe lo uprayeni wathikalele fasting mandijike mandijike le nkonzo sivale masibethuna mandijike le ndawo uthi ke xa ethetha ngomthandazo rhatebe uthethwa ngabantu whose will and desire is bent towards God. Whose will and what kanene is bent towards God. Whose hearts
ngabantu bomthandazo. Hayi abantu abathandaza ukuba kukho ingxaki, abathandaza noba ayikho ingxaki ngoba bayayazi ukuba baphi kanene basedabini. Abazithandekayo akukho nto sizawuyoyisa singathini kanene singathi. Umthandazo imele ibe kuba kuphefumula kwethu, ibe balohlokuyela encwadi uthi ukuba besinovula amehlo enyama siboniswe izinto ngendawo sibekele zona besingasoze sikwazi ukuphuma phandle besiza koyika. But praise be to God, ukuzibona yethu ezingxaki. Emninzi umuntu ongafikanga kule nkonzo, emafethuna nalinjiva, emninzi umuntu ongathenanga kale ngoba ubusayibona i-accident akulungiselele yona ngendawo. Uqonda noma ndingathini kanene unomsakathi uThixo manje mvala amehlo moya angazibone ezi zinto ndizibone ngedwa. AluThixo nongendawo uzofika enkonzweni uphilile uthathe for granted ukunesiskill sakho sodrayive. Wait until usathana ayenze ingaqheleki le ndlela ikufutshane isuka phe enkonzweni ibheke endlini yakho. Nimfila nithini? Ndilinda ingathini kanene ingaqheleki. Ayenze ingaqheleki ngenyimini usathana ibende uthi uyibona indlu yakho nansi. Ngibasela intombazana baserehe kwakhe ekhalathi ithi besikubona ngakho endlini ngexesha kwanzima bahambe uthi besibona kuphi endlini kanene ngakho endlini sisuka kwasister wam siya endlini yam. Uthi kodwa ekunzima ukuya endlini, kunzima ukubuyela kasister wam. Indlela eqhelekileyo kuthi foreigners zidubulana namapolisa ebusuku uthi asibona imbumbulu ziyalanyaza sihamba nomntana uthi wathi umyeni wam masilale phansi wayenza usathana indlela yaqheleka. Yarealize abantu umthandazo ophuma kwezomeko zinjalo. Abantu noma siyavana namazibethuna awukwazi ukuphila ubomi bakho as a Christian ube nobomi obungazaliswanga. Antoni kanene umthandazo ihleli kule ndawo ithi ingoma yasesabathi sinomhlobo wethu Yesu. Ngiyivama sibethunana sinomhlobo wethu otheni kanene ithi iBhayibhile uyazithwala zonke intoni kanene izono zethu. Uthi kulungile ukusa kuye ngantoni kanene ngomthandazo. Ubuya sifulomfo athi ubulawa ngumthwalo isindwa zinzingona athi yisa uYesu ngantoni kanene ngomthandazo. Ndamvome balaqala sithi yure yomthandazo esikelelweyo noba sinamaxhala kodwa ayafika le yure siyawathoba ntoni kanene amaxhala. Siyawathoba amaxhala, siyawathoba amaxhala. Amazibethuna nomthandazo, umthandazo uyasinyusa usise kule ndawo yabani kanene uyaselevate usikhuphe exesheni ntoni kanene umthandazo. Usene issues zoba awunalo ixesha lothandaza uphila ngongo as a Christian. Umthandazo ukufuna kule ndawo unoThixo, and God does not live within the confines of time. He lives in eternity. Uyanyanzeleka uthi ngoku sibona ushiywa lixesha uthi lo olawula ixesha uzasibonela ngayo. Ngoku nifuna unyuka ngomthandazo. Amen. Abantu sithi awunexesha lathini wena kanene. Ufuna uyazi uThixo othandaza kuye akalawula intoni kanene. Whose life is bent towards God's will. uYesu wayikhupha le demon. Xa ekhupha le demon zangayikhuphe kuba enguYesu. But look at the lifestyle yakhe. Ibe ubomi bantoni kanene. So ubomi bakhe bonke uYesu bebuline towards God. That is why he was able to cast out the demon. Ngivumele ndithi xa ubomi bakho buline, the weight of your life iline phambi kwabani kanene kukaThixo, iline kuYesu. Athi amaJuda xa ethethayo, athi amaHebhere, there is no mountain that can stand before you. All the mountains will melt. Ngoba indlela yakho awuyihambi wedwa, but uyihamba nabani kanene noThixo. Ezi ntaba zinyibilikayo azinyibili
ungazibona wena zinyibilika ungazithobela lo ohamba naye ngemva namazibetheka. There is nothing that will stand in your way. Xa uhamba nabani kanene noThixo. Ithi iBhayibhile noYesu wayengumuntu ohamba noThixo. Wayewalanda apha amandla. That is why he was able to cast out intoni kanene idemon. Ifuna ukuthi kuwe nawe ukuze ezingxaki ujongene nazo. Lesizibala si-generational, systematic, njalo njalo, deep-rooted, spirit-rooted, stubborn. Zizawukwazi ukusuka. Nindivela kuhle mazibethuna. Zizawukwazi ukuthini kanene? Ukusuka. Xa uhamba nabani kanene? Yesu nihlekile ngabantu siswam abasuka entabeni who are able ukuthi xa befika on the valley beyise. Andiphinde le nto. uYesu usuka apha kanene and we had an encounter with God. Othe xa ebuyela kwiveli yobomi wakwazi ukuthini kanene ukwenza. And I'm saying until you resolve to have an encounter with your God on top of the mountain, you will be able to defeat all your problems. Amen. In your faith. Ngoba siyabhala izakhathele sizawuthandaza khona. Izakhathele sizawuthandaza khona. Lo mthandazo andiwenzeli wonke umuntu. Nihleli kule ndawo. But if you say a special prayer for someone othi uThixo beze kum namhlanje. Athi uThixo ebetheni bandla. uThixo uze kum. Lo mfana uthunyelwe kum. Ezingxaki athetha ngazo. Ingqondo yami ithatha ibeka ngoba imani ibekela kuzo. Anani bana ndiva namazibethuna. Ngoba ndiyarelate kwezi zinto wena kusemtshatweni okanye kusemsebenzini. Wena kusehlaleni, wena kusekhaya, wena ube nabazali okanye ngabazali nawe, wena umyeni ngenkosikazi, but I can relate. Ndifuna namhlanje sizawuthetha noThixo zonke ii-altars zongendawo azibophileyo for ubomi bakho namhlanje. Namhlanje ngendiva abandla nthini? Today bendithe it was his last display of power. Bekezo bogqibela. Ndifuna umuntu namhlanje kule ndawo ozawuthi Nkosi fikile imini yami yokukhululwa namhlanje. Ndifuna zapha ngaphandle sothandaza naye. Ndifuna uthandaza nalowo muntu namhlanje othi fikile imini yami yokukhululwa. Ngoba uzokhulula umntana, ngoba uzokhulula umyeni, ngoba umtshato, ngoba intoni. But anyone who needs a special prayer. Let's do that now. Let's do that now. Yes, please. Jesus,
Kha Mqoloba Mbabala enophondo lihlana ingekuleli lokuhlaba abahambi kwakile lokubakhusela ezindleleni zabo. Emva kwemini nje mzali sithi nquma phambi kwesihlalo sakho senceba ukuza kucela uxolo. Mzalo nothando. Thixo dume ngokulunga. Besisele sikutyhola mzali sisithi awusasindisi. Besisele sikukhomba ngemini Thixo dume ngokulunga. Sisithi intando yakho ibuhlungu. Besisele mesilungile sikhupha amazwi abuhlungu abhekisa kuwe okokuba wena you have your own favorite children and thina singapho. Kanti Thixo ngcwele kufa kusembizeni. Ingqengqe kwalapha kuthi. Siza kuwe ke mzali ngokuthi xhonxosholo kwethu ohlobo. Ngeyokuqala ukucela uxolo meselungileyo ngokukutyhola ngento ongakhange uyenze. Hlanezo Thixo dume ngokulunga ziyenzeka izinto siyazibona phambi kwamehlo ethu. Sibangazama le Thixo dume ngokulunga sibangalinga leya suka zingemi impondo zomthwelelo. Yona maphakade siyabulela emva kwemini nje ngokuboniswa ngokuba Thixo ngcwele usivula amehlo. Thongolula inkwethu esemehlweni ethu ukuze sibone kakuhle okokubana ngaba we are not dealing with an ordinary demon engazuvele iphume nje ngokuthandaza kwethu ngamaxesha kaxakeka. Saronothanda siza kuwe sicela ukutshintshwa kobomi bethu. Saronothando besithandaza ngamaxesha athile nangemeko ezithile kodwa ubomi bethu ingebubo ubomi okuthandaza singayeki, ingebubo ubomi omthandazo. Sihambe retreat, sihambe congress, sihambe ikhempori, sibuye Thixo ngcwele ingxaki zisangxangile. Sathi nguThixo ngevayo. Nabenu Isayi sithi indlebe yakho ayikho buthundu, sathi ayithundu apha kuthi. Kanti we have dealt with an extraordinary demon with ordinary means. Sincede mzali, sincede Thixo dume ngokulunga. Amaqhina ongendawo awabophe ezindlini zethu. Amaqhina ongendawo awabophe ezimpilweni zethu. Amaqhina awabophe emisebenzini, ekuhlaleni, ebantwaneni, ebazalini, kuyo yonke nje into enobomi bethu. Siza kuwe wena njengoThixo sikucela usikhululele lo maqhina.
These were the last kick of the dying horse. Kuba ngoku siyayazi indlela emasiyisebenzise ukuze kukhonye wena Thixo ebomini bethu, sincede singaphuncukani nayo. Sicaba ukusombulula ingxaki zabammelwane kuba siqaphe zezethu apha endlini. Bayeza abantu eziofisini zethu bebika lena le, sixakwe nomthandazo esumthandazayo singabi nathemba kuwo thina. Sizimisa phambi kobuso bakho mzali. For we acknowledge that we have failed. We acknowledge misilungeyo okokuba we have dealt with a different kind of a demon. Ngendlela yodilishana nezinye izinto. Khawusifundise ukuzila kudla phambi kobuso bakho. Khawusifundise ukuphila ubomi emini yocamagusheko Thixo ngcwele. Kuba siyazi you have entered the most holy place. Usirayele besithi ngale mini yocamagushelo mesolungileyo azithobe phambi kobuso bakho, azile ukudla. Hey, akho singayityiyo, akho singayenziyo, akho singayibukeliyo, akho singayithethiyo. Siza kuwe ke mzali, sizocela inguquko ebomini bethu. Siphila ubomi bemini yokucamagushela, siphila ubomi bemini yozilo Thixo dume ngokuba. Bakho izinto ezingaziwayo apha kule nkonzo. Ekwaqinisekile okokubana ngaba amasala akwazenzi ezi. Hey Nkosi, sogqitha lona nabahedeni. Asizili senza nje. Sindiswa bo. Khawusifundise ukuthandaza. Abafundi bakho bathi bawuzibona ba indlalo ilele beyenze ekuthandazeni, siphawule loo nto nangathi uba hayi besingathandazi. Ewe siyaguqa 3 times a day, 4 times, kodwa asithandazi, sele siguqile, siwavalile amehlo. Kuba ingqondo nenhliziyo zethu zikule bhola idlala eTV. Ingqondo nenhliziyo zethu zikwezinye zonke izinto kula chat kaWhatsApp. Ngena yibonisa nomuntu fanele wena wedwa qha. Usibuyisele kuwe mzali ngendlela yodwa ubili bethu. Sithi izenzo zethu Thixo ngcwele ezipangela okubana ngaba iqhubeke le demon ukuzenza zondele ingcambu zayo ezindlini zethu. Usilwele ngqo kwakho mzali. Thina sinawo amandla, thina sikuthathaka, simi kule ndawo kuba sisithi nguwe onamandla, thina asinawo. Combulula la maqhinga. Asingajika apha singohlobo besize ngalo. Njengoba betshila umntana wakho ethembisa ngawe okokuba you're gonna put an end kule demon elawula ubomi bethu. Makube njalo Thixo mkhulu. Makube njalo mzalo nothando, kuba iziboniso ziyanda. Uyawuba kubi sijijisane nedemon ide kukhali ixilongo. Silwele mzalo. Silwele Thixo mkhulu. Onakale. Xa sibuya kwisabatha ezayo, let there be testimonies. Njengoba izabe imini yamakhaya, makuma abantu abaphuma kumakhaya eze ne-testimony zokutshintsha kobomi kule veki qha. Umntwana wakho uthetha naye. Sebenzise ngendlela ongazange umsebenzise ngayo ngaphambili. Simcelela kuwe Thixo ukuba nezakhe ezimxakileyo ngenxa yale demon ibe sisiphelo namhlanje ngale ntshumayelo. Kuba mzali uyawuba yintlekisa eyokubana ngabasinika ichiza lokusombulula ezethu, kodwa yena sisale santyumpa-ntyumpeka ekujijisaneni nalo mqamhloko wedemon. Sikelele mzali, mhlawumbe ufihla ngapha kwesikhondo somnqamlezo umbele amadabakhe ukuze babone ukuba abashumayeli bakho bendaba ezilungileyo uba woyile uyabakhathalela. Siyabulela mzali usifile nokuza kwenza konke oku kuba sikucele egameni lwasifelayo, Nkosi yethu Yesu Kristu. Amen.
At 4:30 today, sizabe sisenza inkonzo ye-Vespers enesihloko esithi Unnecessary Storms. Before that service, we are having a season of prayer from 4 to 4:30. Before a season of prayer, sizaba ne-lesson at 3 o'clock to 4. Sikolise kakhulu kumalungu ekwayara ngesingubana apha ne-conductors sasijonge inamba yethu. It won't make it ngoba sibe practice namhlanje. Sisibuyela kweyesini. Amen. Amen. Siyacela ke ukuthi bonke abantu into yonke esiyenzayo, let's keep these times in mind. Ngoku sizawuphuma silunchini. 3 o'clock we are back here for a lesson. 4 o'clock we are back for a season of prayer. 4:30 we are closing for Vespers. Because we are calling now. Amen. Thina siyaphuma ngokurhadebe la order yakho siyophule. Ngizela uba kufa kwengoma nje yokukhupha ibandla neplash. Thank you.